umuntu abana n'Imana nta bubeshi buba muri we. Umuntu abana n'Imana yuzuye urukundo. Umuntu abana n'Imana yuzuye kwihangana. Umuntu yuzuye agendana n'Imana agira impuhwe z'abandi. Haleluya. Yamanezerwa. Bakunzi ba CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Rero imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze twishire mu biganza by'Uhoraho. Mana Data rugira byose uri mu ijuru, nje imbere yawe ngutazira, nje imbere yawe nkuninahaza, nje imbere yawe nshima urukundo rwawe n'ubuntu bwawe Mana. Nje imbere yawe ngushimira ko wewe udakomeza abakomeye ariko ukomeza abafise imitima iciye bugufi bagakomera kandi bagakomezwa nawe, kuko ari wowe ushigikira imitima yose iguhimbara. Mana yanje mwami Imana, ndasenga nkwinginga se wa Mana we ngo utange amavuta ku bana bawe kugira ngo bashobore guhishurirwa ico bagomba ko, kuko umuntu wese agenda uko ushaka nta na rimwe wigera umutera umugongo, ariko abantu bose baguteye umugongo wabaye kure yabo kandi bikwegera ibyago. Wa Mana we ndasenze ngo imbabazi zawe zitubeko twese kandi tugiriye neza, duhinduke kandi duhindukire kugira ngo ibyo dukora byose tubikore ku bw'icubahiro cawe. Urakoze kuvyumvise kandi ko wemeye kubikora, icubahiro nishimwe bibi byawe. Nkaba ndabisenze ndavyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe ni ijambo rivuga ngo wirinde gukora icyaha gituma Imana iguheba. Wirinde. Nta kaga nabonye kabaho nk'ugukorera ukagira ngo uri gukorera Imana kumbe Imana yagiye kera. Birateye ubwoba. Uba antipatike, ukora nabi, ubabaza imitima y'abantu. Abantu ntibafashwa, abantu ntibakura. Kubera Imana mutakiri kumwe. Ibyago kimwe kigerekerana n'ikindi. Kubera Imana yamaze kugutera umugongo. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Samweli wa mbere igice cya 16 turasoma umurongo umwe. Haravuga ngo Samweli arobanuza Dawidi amavuta, maze Uhoraho abaza Samweli ati uzogeza ryari kuririra Sawuli kandi namaze kwanka kwaba umwami w'Abisirayeli? Uzuza ihembe ryawe amavuta uheze uze ngutume kuri Isayi w'i Betelehemu, kuko nironkeye umwami mu bahungu biwe. Amen. Rumva Samweli, urumva yari umukozi w'Imana. Samweli yakunda ubwoko bwiwe. Samweli yakunda umwami, akama ngo ariko ararira, kama ariko aramusengera atabaza Imana ati Mana imbabazi zawe zibe kuri Sawuli, mwana mubabarire, Mana mugirire neza. Mana umva yama ariko ararira. Yama ariko ararira gushika aho Imana igira iki? Imana isesemwa, Imana irambigwa. Iravuga ati Samweli, kubera iki uri kuranduhisha? Kubera iki udashobora kumenya jewe ko uyu muntu namaze kumukura kwa maboko? Erega abana b'Imana, hari igihe dusenga tugasenga, ariko tugasenga Imana ikumva amasengesho yacu. Imana iri irayajya mu matwi, amasengesho yacu iri irajya mu matwi Imana. Erega hariho amasengesho aba nk'igisesema. Imana igasesema ikavuga ati mbega yewe uyu muntu yoceceka gute ko numva ndabiwe ndiko ndanukirwa n'amasengesho ariko arasenga? Kubera iki? Kubera ari amasengesho adakora ku mutima wayo. N'ijambo ry'Imana riravuga ngo amasengesho y'umunyabyaha ngo ni nk'induru ivugira mu matwi y'Imana. Rero n'igihe usengera umuntu Imana yamaze gukura kwa maboko, Imana yamaze gufuta, Imana yumva ari nk'induru. Rero kubera Samweli yari inshuti y'Imana, yari umukozi w'Imana, yo iramusanga iramubwira ati umviriza Samweli, ntuzusubire n'umunsi umwe kumbwira amakuru ya Sawuli.
ati ntudusubire kumbwira amakuru ya Sawuli, ati kuko Sawuli naramaze kumukura kwa maboko, naramaze kumwambura igihugu, ahubwo igihugu ndagomba kugiha uwundi muntu. Haleluya. Ati ahubwo haguruka, ngira ndagutume, uhaguruka ugende usigire amavuta umuntu umutima wanje uhimbara. Haleluya, haleluya. Ati hariho umuntu kwa Isayi, ari umuhungu we kwa Isayi, namubonye ntasanzwe, afise umutima w'ubwungere, umwungere w'intama. Haleluya. Afise umutima w'Imana. Dawidi ngo umwagazi umwe gusa w'intama, ngo iyo yabona idubu rije rikaza kurya umwagazi, ngo yaca yiruka avuga ati no, ntubicoka kuntwara umwagazi wanje, ngo akayisimbirako. Haleluya, haleluya. Agafata ngo umwagazi w'intama akawukura mu kanwa kw'idubu, akawushiraho guhama, ngo idubu yagira ngo ije kumusumira, ngo nawe akakora iki? Akaca ngo ayitantagura. Haleluya. Kubera iki Imana yabonye iki? Yabonye umutima wa Dawidi wo kwitangira intama ziwe, aravuga ati uyu ndamuhaye ubwoko bwanje, yo burongora neza. Uwitaho igitungwa akamira guheba amagara yiwe kubera igitungwa aragiye, niyoreka kwitanga amagara yiwe kubera umuntu arongoye. Haleluya, haleluya. Nguyu umutima Imana ishaka ku bantu bayo, nguyu umutima Imana ishaka ku murongozi. Haleluya. Ntashaka gusa umurongozi agumashitira intama gusa, azinyunyunuza, ariko Imana ikunda umutima witangira intama. Haleluya. Akarondera inyungu z'intama. Dawidi agaheba amagara yiwe, ngo intare yaza, ngo akiruka, kayisimbira ati ntwara umwagazi, kayitabara. Haleluya. Ati rero nawe uracari kurarira, uririra umuntu namaze gukura kwa maboko, inganje narayimwatse, ubwami narabumwatse. Samweli abona ko uheba umukozi w'Imana yuzuye amavuta, yuzuye urukundo, yuzuye compassion, aririra abandi, agatabaza ati tabara, tabara. Mugano ko yatabaje, Imana yamaze kumukura kwa maboko. Bantu b'Imana, hariho abantu ubona vy'ukuri ukabona yuko Imana itabana nabo. Erega ikintu gituma umuntu ubona ko abana n'Imana ni vyamwa yama. Haleluya. Ni vyamwa. Kuko umuntu abana n'Imana nta bubeshi buba muri we. Umuntu abana n'Imana yuzuye urukundo. Umuntu abana n'Imana yuzuye kwihangana. Umuntu yuzuye agendana n'Imana agira impuhwe z'abandi. Haleluya. Yamanezerwa no kugirira neza abandi, no kwitangira abandi. Haleluya. Sawuli Imana igira iki? Imukura kwa maboko kubera urumva yari umuntu yuzuye iki? Eri mu bugunge. Urumva? Ariko arafata ibintu Imana yamubwiye, akavuga ati akizi nka twozica, akizi ntama twozica, kashare kareka ibi bintu ne aya kareka zituziguru desha tugende tuzitunge. Haleluya. Ariko kubera bwa bugunge bwe ngo yaye ngo kugira dushikanira Imana. Ariko nagira ndakubwire ko Imana nta na kimwe woyihisha. Twarabivuganye ko Imana nta hantu na hamwe woyihisha. Umwana w'umuntu wo muhisha, ariko Imana ntushobora kuyihisha. Irazi igikorwa cyose ukora umutima uri nyuma. Irazi gutuma ico kintu uri kuragikora. Irabizi. Irabizi. Abo muri kumwe wo bahisha, ego birashoboka ko nta muntu ashobora kumenya iciyumviro c'umuntu natagihishuriwe n'Imana. Ariko Imana ntikeneye guhishurirwa. Imana izi vyose. Imana ibona hose. Haleluya. Rero yari izi neza umutima wa Sawuli, nkuko nawe nanje izi imitima yacu. N'uyu mwanya mumona ngaha ndiko ndavuga, Imana irazi ikiri nyuma, igihishije mu mutima wanje mu gukora ibi. Haleluya. Irabizi. Irazi mbega ariko abikora kubera iki? Erega hariho n'abantu bakora ibikorwa
kugira baronke icubahiro, kugira bamenyekane. Ariko hariho n'abandi bakora ibikorwa c'Imana akavuga ati ndagikora kugira ngo abantu batabagwa. Haleluya. Ndagikora kuko arico nahamagariwe gukora c'Imana ingombako. Undi akagikora ati kugira ngo ikinda nzokironka ndakironkamwe inyungu runaka. Vyose mu byo ukora vyose hariho umutima ugusunikira gukora igikorwa icari cyo cyose. Uyo rero niwe uwuzi, uwundi muntu awuzi ni Rurema. Haleluya. Ni Rurema. Umuntu yobe impressiona aje no be impressiona. Ariko Imana ntawe ushobora kuyimpressiona. Haleluya. Imana ntawihisha. Ntawihisha. Rero Imana ibwira Samweli ati ntudusubire. Ayo makuru yawe uyamazemwe iminsi, umaze iminsi usemere, umaze iminsi urira, ariko nagira ndagukura inkoni kigwishitse. Sawuli naramaze kumwanga. Abantu bakabona ngo numwami araho, numwami aganje Isirayeli. Imana yamutaye umugongo kera, imubona nk'igishusho kimanitse ngaho oya. Twaravuganye ko nukuri iyo uri gishusho nukuri hinjira byinshi, hononekara byinshi, kuko aho Imana itari, aho Imana itari haba ibibi byinshi. Haleluya. Haleluya. Igihugu kibona amakuba, igihugu kibona ivyago kubera Imana itarimo. Ishengero ribona amakuba, ribona ivyago, abantu ntibakure ntibatera imbere kubera Imana sihiri. Sihiri. Ega hariyo amashengero menshi Imana itarimo, menshi, kandi abantu baterana imisi yose n'amasengesho imisi 40 n'imisi 21 bakayakora mugabo Imana itarimo. Kubera iki? Kubera bayimuye itakibaho. Haleluya. Ariko Mana ndakwinginga kubw'imbabazi zawe n'urukundo rwawe, nukuri umuntu wese yiyumvire mbega vy'ukuri ndi kumwe n'Imana canke ntituri kumwe. Mbega Imana yaramaze kwimuka mu bugingo bwanjye canke iracyahari? Kuko urabizi. Ariko usubire umanuke ubwira Imana uti ndakeneye kugaruka. Haleluya. Kumwe kwa wa mwana w'icangazi yirimbura akavuga ati nakoze vyankwa nawe papa, ariko uyu munsi ndamerewe nabi, uyu munsi ndashonje, uyu munsi ndanyotewe, uyu munsi ndaburaniwe, ariko reka nsubire kwa data. Haleluya. Naho atanyemerera kuba umwana, aranyemerera kujya mu bakozi nkore, ariko ndonke ico mfungura. Ariko nagira ndakubwire ngo papa suko ameze, n'umuvyeyi mwiza yuzuye imbabazi, yuzuye urukundo. Arakwakira ukuri kose, ukumeze kose, ibyo wakoze byose arakwakira, kuko agufitiye imbabazi n'urukundo rwinshi. Haleluya. Haleluya. Ujya mwana w'icangazi twarabonye kose ntiyigeze asaba imbabazi se, kuko se yamwakiriye atani cyaravuga. Haleluya. Rero n'Imana igihe ufashe intumbero mu mutima wawe, haleluya, utaranavuga irabona ko uyu muntu, Imana irabona ati uyu muntu yigaye by'ukuri. Haleluya. Yigaye yase ibyo agenderamo, Imana ikwakira utaranavuga. Haleluya. Imana rero irakeneye umutima wihana. Imana irakeneye umutima uciye bugufi. Nakubwiye ngo yoyo irabizi neza umutima uzaye, kuko uyu munsi umuntu yoza akavuga ati akabwira n'umurongozi we ati je by'ukuri ndaje ujya kubesha kugira ngo usubire mu bibanza watakaje canke inyungu runaka ugomba kurondera. Ariko igihe uje n'umutima umwe, Imana iba yabibonye. Haleluya. Imana rero nta kintu kimwe dushobora kuyihisha, kandi umutima wihanira wuzi, uwujyajya irawuzi. Rero uzana umutima w'ubujyajya imbere yayo, yoyo yiteguye kukugirira neza. Mana data rugira byose uri mu ijuru, ndagushimira mwami Imana ko uri umuvyeyi yuzuye urukundo, yuzuye impuhwe, yuzuye kugira neza. Imbabazi zawe zihoraho ko niko babivuze ko utari cyara ku ntebe y'imanza, uracicaye ku ntebe y'ikigongwe, abaza bakugana bose ubagirira neza. Mwami Imana ndasengera umuntu wese yamaze kwiheba no kwihebura kitandukanya nawe agaruke, kuko wewe mwami uteze ibiganza, kuko niko babivuze ngo abarushe n'abaremerewe bose nimuze kuri jewe ndabagiriye neza. Bose
bose baguhungireko, twese tuguhungire kuko twese turakwiwe. Munsi y'ibiganza byawe twese turahakwigwa. Mwami wanje, Mana yanje, ushimwe kandi wubahwe. Icyubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe, nkaba ndabisenze ndabyizeye kubyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.